Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һаумыһығыҙ, сәлем егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек? Урадалар тотоламы, тотторамы? Хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Амин, амин. Э, Тағы ла шәхси йорттарҙы хәстәрләгеҙ тип яҙам бит инде. Һунарға өйрәнегеҙ тип был. Теге иртәнге сәләмнең яңы һүҙҙәре. Ураҙа тотабыҙ, яйлап ҡына. Ассаламу алейкум, Ишморат, Айгөл, тамашасылар. Аллаға шөкөр, яйлап ҡына бара. Бөгөн 8-нче көнмө, 9-нчы көнмө? Ысын әйткәндә, аптырарһың. Өстән бере теге һиҙмәгәндә лә Егеренсе. үткән дә киткән. Шуға өстән 2 ҡалған, шуға тағы ла нәмәкәй. Күберәк иғтибар булып, күберәк Ҡөрьән уҡып, сөнки Рамаҙан ул Ҡөрьән айы. Күберәк дуға ҡылып, мына халыҡ булараҡ үҙебеҙҙең киләсәк өсөн, сөнки беҙ бер яҡтан теге золом аҫтында йәшәгән халыҡ, икенсе яҡтан ураҙа тотабыҙ. Шуға теге Алла бирһә, беҙҙең доғаның көсө күпкә ҡабул итеү ихтималы күпкә ҙурыраҡ. Шуға ошо изге айҙа доға ҡылырға онотмайыҡ халҡыбыҙ өсөн. Шулай мин тағын бер тапҡыр иҫегеҙгә төшөрөп үтәһем килә. Бына ошо изге айҙа беҙҙең бөгөнгө көндә төрмәләрҙә ултырған Баймаҡ егеттәренә һәм Баймаҡтыҡылар ғына түгел ине, унда башҡа райондарҙан да егеттәр бар ине. Менә уларҙың ғаиләләрен ташламаһағыҙ ине һәм уларҙың үҙҙәренә лә шулай уҡ ярҙам күрһәтһәгеҙ ине әлеге изге айҙа. Шунан башлайғы килә бөгөн төп яңылыҡтарҙың береһе. Ғәфү итегеҙ, егеттәр, мин бераз сирләнем. Теге башта Руслан сирләне, шунан Ишморат. Мин икенсе аҙнаһына сирләргә тейеш инем инде, әммә теге мин йыраҡтараҡ йәшәгәстен, вирус миңә Оҙаҡ барып еткән. оҙаҡ килде миңә. Вирус, ниһайәт, мин дә хәҙер теге танау тоншыҡҡан тибеҙме әле беҙ аны? Тауыш Тонған. ҡарлыҡҡан. Шулай. Уҙған аҙна яңылыҡтарға бай булды, туҡталып үтәһе килгән яңылыҡтар байтаҡ. Һәм шуларҙың иң беренсеһенә мин туҡталаһым килә. Ул да булһа беҙҙең күрше Татарстандағы Әлмәт ҡалаһы янындағы нефть болғатыу тип әйтәйем микән мин аны. Унда Таратыу. эшләмәйҙәр бит инде. Улар Уралс маркаһын болғатып тараталар бит инде әлеге марканы, беҙҙең Россияның төп марка нефтен. Менә әлеге заводта булған шартлау һәм 2 көн яна хәҙер. Әлмәт янындағы ауылдарҙа теге янғындан көл төшкән тиҙәр, бик ҡаты иттереп. Бик ҡурҡыныс ул янғын күренә видеоларҙан. Әҙмәҙ видеолар ғына килә, әлбиттә, теге беҙҙең ул бит Башҡортостан башлығы ғына түгел, күрәһең, Татарстан рәйесе лә рөхсәт итмәй әлеге видеоларҙы таратырға. Шуңа шулай тип уйлайым, һирәк һаяҡ видеолар күренеп ҡала һәм улар ҡот осорлоҡ әлеге видеолар. Менә был беренсе шартлау түгел, был икенсе, һуңғыһы ла түгел. Беҙҙе алдағы йылдарҙа, бәлки алдағы айҙарҙа тағын да ҙурыраҡ шартлауҙар, тағын да ҙурыраҡ афәттәр көтөүе ихтимал. Менә әлеге шартлау тураһында нимә уйлайһығыҙ? Был әле теге бөгөн генә лә тағын бер нисә урында шартлауҙар булды. Украинанан, тимәк, бомбалар да барып етә башланы. Былар бит инде дрон ғына түгел. Тимәк, Россияның иң йыраҡ нөктәләренә лә барып етеү ихтимал. Кем башлай? Ҡыҙыҡ. 1700 километр тип күрһәтәләр бит инде ул. Теге айҙан айға теге араны арттыра баралар, бик ҡыҙыҡ. 1000 километр барып еткән дә бөтәһе лә аптырай торғайны, шунан 1200, аҙаҡ 1500, әле мана 1700. Әгәр иғтибар итһәгеҙ, күпмелер ваҡыт туҡтап торҙо бит. Шул НПЗ-ларға күпмелер ваҡыт атманылар бит инде. Шундай хәбәрҙәр туҡтап торҙо ла, бына яңыраҡ ҡына тағы башланды бит инде. Унда яңылышмам, Һарытау, теге Энгельстарға, әле мана Татарстан, шунан Удмуртия. яңыраҡ ҡына тағы Белгород тирәләренә. Бына, тимәк, бензиндың хаҡы артасаҡ. Бензиндың хаҡы артҡас, икенсе нәмәләргә лә арта. Был
Чөнки Русия шундый зур дәүләт, бөтен әмәне бензин менән апаралар. Бөтен ризыкты. Нимә булһа да шул инде ул. Бензинга бәйле. Димәк, хактар артасак, артаман. Татарстанда нык яна, ысынлап та теге капкара бер көн күрһәттеләр дә, икенче көн тагы һаман теге туктамаган яна бара. Ана шулай инде. Хактар артасак димәк. Теге Рәсәйдең нитектен ни өчен үсмәгәне өчен тураһында бер теге теория барны. Судьбу бит Россия предопределила, говорит, нефть и газ. Әгәр нефть менән газ булмаһа ине, без башка секторларда үсештерербез дип әйтәләр экспертлар. Ләкин нефть менән газ күп булгас, Рәсәй теге башка тармактарды үстермәскә, тик нефть газ гына хатып кына ятып, теге байырга дигән теге карар алалар. Шуңа күрә менә һуңгы нисә уже 70-нче еллардан инде. Унан да алдарак СССР дәврендә ибәрә башлайлар, а Путин бөтенләй инде тик шул ике генә нәмәкәйде. Нефть менән газ гына хатып, купайып кына 25 ел яшәнеләр инде. Шуңа күрә менә әлеге вакытта ла нык теге килем төшһә лә, нефть менән газдан килгән, ни өчен дигәндә, теге санкциялар астында бит инде Европа бөтенләй хатып алмай. Ләкин шул ук вакытта төрле санкцияларын теге уратып сыгып, башка ерләргә хатырга тырышалар. Ни өчен дигәндә, Рәсәйнең эсендә башка бернинди тармак калмалы. Металлургияны алмайдар. Шу нефть, газ аркаһында әҙмәтте үзләренең теге тормыштарын худырга тырышалар инде. Шуңа күрә менә әлеге шул узелга Фламинго ракетаһы, кстати, аткан тейдер. Мин әдрәк теге фотоларында күреп калганым, теге замедленный яйлап кына теге видео күрһәтәләр. Бул Томагавкка охшаган украиндар үзләре эшләп сыгарган ракеталар бик шәп булса, бик алыска булса, һәм уны тоту бик кыен. Ни өчен теге дрон кебек теге бызылдап 200 км сәгате менән генә осмай, анда бер 1200-1400 км сәгатенә ауса, шуңа күрә тотып та булмай. И нәмә бит инде менә әле генә һеҙ дә әйтеп үттегеҙ, Әлмәт булды бит, Әлмәттә бит эләкте бит. Әлмәттә унда 4-5 региондың теге Себердән, Башҡортостандан, Татарстандан, Удмуртияның төрлө торбалар килә. Шу менә әле Айгөл дөрөҫ итеп әйттең, Юрлс дигән нәмәкәй марка шунда эшләнә инде. Шуның бөтәһен дә Болгайдар цистерналар, шун экспортка китә теге сит илдәргә инде. Шуға унда барып эләгүе бик бөтөн логистиканы туктатты инде әйткәндә. Шунан һуң теге дружба дигән нәмәгә барып эләгә инде торбага. Ул дружба торбага аша Белоруссияга китә, һәм теге Рәсәйнең союзниктары бар бит, Венгрия, Словакия шу яктарга китә. Хәзер шундагы торбаны шартласкас, у якка киткән нәмә нефть туктан. Һәр Белоруска ла үтиктем ебәр алмайдар. Я поезд менән ебәргә тиештәр. Уның логистиканы яңнан оештырырга бит инде. Шуңа күрә Рәсәй өчен, Рәсәйнең бюджеты өчен бик нык нәмә булды инде. Нокдаун булмаһа ла, нокдаун килеп сыҡты. Шуға мына Ишморат та дөрөҫ әйтә, хаттар әлбиттә күтәреләсәк, ни өчен дигәндә логистика аҡһай бит инде. Икенсенән теге экспорттан килем дә булмаясаҡ, экономик хәл былай да нык хөртине, бынан һуң тағы ла хөртәйәсәк. Шулайыраҡ инде. Һәм тағы бер нәмәне әйтеп үтергәрәк, улар бер тапҡырына атманылар бит инде. Беренсе көн 22-һе ҡотланылар микән? Ҡотланылар тип аңлайһығыҙмы, нимә тип әйткем килә бит. Рәсәйдә 23 февраль менән ҡотланылар. Шунан тағы берҙе кисәме, өлөккөнмө тағы берҙе аттылар. Теге әҙерәк кенә һүнеңкерәй башлағайным шунан. Шунан хәҙер анда пожарник теге һүндергә пожарды Татарстанның үҙҙәренең генә пожарниктары етмәй ине бит инде. Шуға ныҡ янғас, улар Башҡортостандан да һорағанда, Удмуртияның, Самаранан бер нисә тиҫтә машина килә пожарны, ләкин улар һүндерә алмайҙар. Мына әлегә мин ишетеүемсә, улар бөтөнләй ҡул булмағандар, һүндергә лә тырышмайҙар, ни өсөн тигәндә уны һүндереп булмай. Шуға теге янып бөткәнен көтәләр дип ишетеп ҡалдым инде, һуңғы хәбәр. Шулайыраҡ. Әгәр теге өҫтә ултырған, үҙенде аҡыллы тип уйлаған геостратег был һуғышты башламаһа, бер нәмә лә булмаҫ ине. Ләкин һаман беҙҙекеләр анда украиндәрҙе ғәйепләргә маташалар. Үҙҙәре генә ғәйепле түгел, менә бөтә донъя ғәйепле инде. Ысын әйткәндә, бер шайтафанды алып таштағанда күп мәсьәлә сиселер ине, ләкин халыҡ аңлаған хәтлем, беҙ бының турала күп әйтеп үттек инде, бәләләрҙең аҙағы булмаясаҡ. Ну, улай итеп уйлағастар түҙһендәр иҙә. Ҡыҫҡаһы шулай.
Әле һин Ишмурат та, Руслан да бәяләр теге хактар артасак дип әйттегез дә Бладнала булган яулыктарның береһе шулай ук Өфөләге трамвай һәм троллейбус бәяләренең артуында исәпкә алырга кирәктер. Бу беренче марттан артасак һәм шулай ук теге бензин бәяләренең артуы бер хәл бит инде. Димәк, электричество шулай ук арта дигән һүз. Һәм әлеге лә баягы шул халыктың кесәһенә хугасак инде. Ну, Шул люди вторая нефть тейдар бит хәзер. Нефть менән газ беткәс нимешләндер? Шул кешенән һыгалар инде. Нимәһе куркыныс? Теге улар уйлайдар бит инде. Моны хәзер халымдарды арттырак, мәсәлән, НДС-ты арттырдылар бит 20-нән 22%-ка. Кешеләр күбрәк түләячәк, шуннан без теге бюджетның дефицитын юкка сыгара бит. Улай түгел, 22%-ка күтәргәннәр, үзегез күреп торагыз, меңәрләгән малый бизнес ябылдыла куйды, бәләкәй бизнес. Шулай бит. Ресторандар ябылдылар, теге бәләкәй генә төрле цехтар, шул ук белмәйм, теге аяк киемдәрен юнәтеп утыручы шунда бер бабайдар, улар бөтәһе лә ябылдылар ди. Шуңа күрә улар 22-гә күтәрделәр, бизнес 5 ябылды, хәзер 20 менән НДС 20 булган булган кимәлгә кире лә кайта алмайдар. Шуңа күрә улай килеп чыкмасын, төшүр кирәк бит инде. Юк, улар төшүрмәйдәр дә. Шулай бит инде. Менә 22-гә күтәрдегез, бизнестар ябылды. Тимәк, яңлыш адым эшләгәнһегез, хөкүмәт буларак кире кайтырга, хотя бы кәмендә 20-гә, хатта 18-16-га төшерһәгез, бәлки бизнес кире кайтар. Уны ла эшләмәйдәр. Тегәне утилизационный сбор бит инде. Утилизация сборын керттеләр дә ишеткәнегездер бит. Быелдан алып, машинаны һәр исетелдән алып килһәгез, бик күп халым түләргә кирәк. Шуны күбәйткәннәр бер кемдә алып килмәгәнләр куйды, ә уларның теге максаты ВАЗ хатырга инде. Теге безнең Тольяттиларга теге супер Жигулилар бар ит әле. Шуларда хатыр өчен эшләннәр дә типа инде хәзер моны күтәргәннәр барыбер ул ВАЗларда бер кем дә хатып алмай. Ну, кемгә кирәк инде ул кәритә дигәндә исен. Шуңа күрә улай килеп чыккан, син ул шу утилизационный сборды кире алып ташларга кирәк. Ни өчен дигәндә ул эшләмә. Ләкин улар теге халыктың тормышын кыйнайту, аурату өчен нимә генә эшләмәйдәр, ләкин кирегә бер адым да кире сигенмәйдәр. Даже Ленин кире сигенә торгайны. Путин Лениндан да хөртәрәк кире бөтенләй сигенмәй. Шуңа шайтып яйдап илде бөтерәсәк инде. Ләкин ул сыгыш югыла югысын әйткәндә. Бюджетты тутырыр кирәк, кешене һыгыр кирәк, акча бөтенләй юк. Белмәйм теге. Үзенең ахырын шайтып нимә диләр, алгебраик түгел, геометрический прогрессияларга тартып маташа. Куркыныс хәлендә сын әйткәндә. Ул электричествога килгәндә, моны ул нәмә генә түгел ул. Россиядә генә булган хәл түгел, моны һин Америка турында әйтеп утырың, ләкин менә Канадалылар шулай. Быелгы менә квитанциялар 25-нче ел, 24-нче елга караганда арук артканны, менә быел 25-нче елга караганда нык артты. Монда ла электричество нык кыйбат. Элек менә $100 тирәһе килә торган, хәзер 230, 250. Ну, һезнең өчен бәлки осыдыр бит электричество, канадский доллар өчен. Ләкин безнең өчен нык кыйбат. Без bundan алда $100 түләйник. Хәзер 250-гә барып җитте айына. Хәтта киловатт шул ук теге сарыф итәбез, элекке кебек. Шуңа ул бөтә дөньядагы проблема ул. Һин әйтеп үтерең әле тегән хәзер дата центрда аркаһында күтәрелгән дип ишеткәнем. Айгөл. Теге ул хәтле хәбәрдар түгелмен улар тураһында, әмма килешәмен. Һез күпме түләйгез? Күп түләйем. Минең һыу, ут һәм сүпне сыгаруймы? Бергә килеп баса 700-гә тиклем 2 айга. Менә элек 3 айга түләй торган идек. Шул ук хакты. Хәзер 2 айга шул хакты түләйбез. 30%-та күтәрелде инде, 35 килеп чыга. Менә шул ук хәл. Шулай. Булгансык. Бөтен дөньяла бар хәзер. Канаданы, Американы әйткәсегез шул. Син үҙең әйткән һүз бит инде, дөнья һүтелде дигән шул, ана. Бөтен дөнья һүтелде. Шулай. Әли кардәштәр, моны ошо 2026 башланып кына тора әле. Evet. Без бит белмәйбез Иран турасында нимә. Әле Иранның эргәһендә моны бара бит ошо хәлдәр. Теге авианосецларда китерәләр, усактарды. Әле без белмәйбез, бу башланып кына тора. Шуга бөтәһенә лә әзер булыр кирәк. Әйткәндәй, моны
шәхси йорт тураһында уйланыгыз дип әйткәндә, бәлки яйлап кына инструкция яҙып башларга кәрәктер ул. Бына Русланды ҡулланып, уның белемен, бына шәхси йортҡа, мәҫәлән, аккумулятор ҡуйыу, уны һанап сығарһаң, шул бәлки осһоҙораҡ сыға. Бер бәләкәй генә аккумулятор ҡуяң теге, матайҙыҡы һымаҡ, ул ныҡ хәҙер яҡтырта бит инде. Бына шулайыраҡ дәүләткә электр түләгәнгә ҡарағанда, бәлки ошолай ҡайҙалыр шәм ҡуйып, ҡайҙалыр ни аккумуляторҙар кемгәлер көлкө күренә. Бына нимәһе ҡыҙыҡ бит. Элек яҙған йәки уйлаған нәмәләрҙе бөгөн ҡараһаң, ухаттым көлкө түгел. Ә бына бер 5-6 йыл элек ул көлкө ине ул. Әгәр кемгәлер әйтһәк, теге өйрәнә башлағыҙ. Шәм ҡулланырға, мәҫәлән, йә лампалар бәләкәй саҡта була торғайны бит. Кәрәсин ҡоялар да бит. Бороп теге. Беләгеҙме, әйткәндәй, минең телем сыҡҡан. Беҙ башҡортса әйтә бит, тел сыҡҡан тип. Беренсе һүҙҙе мин әйткәнем төтәнәк тип. Төтәнәк. Ана шул башҡортса төтәнәк була, лампа. Беҙҙең Учалы районы Истанбул ауылында тик шул свитте һүндерәләр тип. Инәйем һөйләгәйне. Шул көн һайын ана шуны яндырғандар теге төтәнәкте. Минең телем сыҡҡан төтәнәк тип. Шуға бәлки кире ҡайттыҡ шикелле ана шул замандарға төтәнәктәргә. Беҙҙә шәм тиҙәр, шәм. Хәтерләйбеҙ, бәләкәй саҡта бер 4 сәғәтенә нәмәкәй. Ҡышҡыһын бигерәк тә нәмә светты һүндерә торғандарны. Шул шәмде яндырып, эргәһендә ашап, урталағына яҡты өҫтәлдең. Шунда ултырып ашай торғайныҡ. Яра ул ваҡыт газ булмай торғайны. Өйҙә 2 мейес бар, ул мейесте яғып торорға кәрәк бит инде теге. Атай иң беренсе тора, хәтерләйем, беҙ одеялдың астынан, юрғанның астынан сыҡҡы килмәй, өйҙә һыуыҡ була торғайны. Атай беренсе 7-нче яртыла тора ла, иң алды теге ишек нәмәләрҙе, мейестәрҙе яға. Мейестәрҙе яҡһа йылы ғына булып китә. Шунан беҙ яйҙап, юрғандан килеп сығабыҙ инде. Шул заманлар ысынлап та етеп килә ул. Мына ошолай донъя ныҡ үҙгәреп бара былай да теге. Шул тиктем тиҙ үҙгәрә. Мына Ишмурат әле дөрөҫ әйтә. 2026 йылды ҡурҡыныс итеп көтә инек. Беренсе аҙнаһында ғына нимә булманы. Венесуэланы барып баҫтылар, тегенеһе, быныһы санкциялар, Рәсәйҙең караптарын тота башланылар. Хәтәр башланып китте инде, ысын әйткәндә. Хәҙер теге алтын, көмөш буйынса теге бөтөн махинациялар донъяны сыға башланы, фәлән түбәне. Иранға мына ысынлап та килеп әле туҡталдылар. Инфраструктура бөтөнсә, мына уйлап китегеҙ, был һуғыш фламинголар менән былай да нәмәләргә бәрә башланылар. Шул нефттең үҙәктәренә, нефттең торбаларына, ә мына газ проводтарына ата башлаһалар. Шунан өйҙәрҙә газ булмаясаҡ бит инде. Мына кешеләргә мин дә әйтеп ҡарайым, мейес ҡуйып ҡуйығыҙ өйгә. Ни булыр, ни булмаҫ, кәрәк буласаҡ ул. Өшөгәнсе, балаларығыҙ өшөп ултырғансы, мейес сығарып ҡуйырға кәрәк. Ауылда икмәк тә өшөрөп була, йылынып та була, ағас табып була уға, шуға кем белә инде. Беҙҙең әйткәндәргә ҡолаҡ һалығыҙ, көлкө түгел ул. Ысынлап та шул хәл килеп етеүе бар. Сөнки ҡышҡыһын уйлап ҡарағыҙ, газһыҙ ҡалһағыҙ, нисек өйҙө йылытағыҙ? Электричество булмаһа. Электричество булһа, теге нәмәне ҡуйырға була, теге электрический мейесте. Ләкин уныһы ла булмаһа, тик мейес кенә ҡотҡарыр. Шуға нәмәкәй. Хәҙер мына бәлки быйыл һуңғы более-менее йылдыр инде. Йәйгә хәттем, Алла бирһә, һуғышһыҙ барып итһәк, йәйгеһен бөтәгеҙҙе мейес сығарып ҡуйығыҙ. Мин Бер нәмә тыҡҡыбыҙ инде ул. Сөнки мөһим. Юҡ, быны ни өсөн беҙ ҡайғырғандан да инде, дөрөҫ. Теге беҙ ниндәйҙер беҙгә ухатым ҡыҫылышы юҡмы, ҡибет. Тегендә хаҡтар артҡан, бында нимәлер шартлаған һәм башҡаһы. Беҙ бына иғтибар итегеҙ. Беҙ бит һеҙҙең турала уйланып һөйләйбеҙ. Беҙ шулай уҡ, мәҫәлән, ниндәйҙер Төркиә тураһында һөйләшә алыр инек бит. Мына Төркиәлә хаҡтар арта, унда шул был тип, ҡыҙык өсөн тигән һымаҡ. Әгәр һөйләшер булһаҡ, беҙ шул Америка йә Канада тураһында һөйләшергә булыр ине. Сөнки Айгөл, Руслан шунда йәшәйҙәр бит. Ләкин беҙ үҙебеҙҙең ватан тураһында һөйләшәбеҙ, кешеләр тураһында ҡайғырып, беҙҙең туғандар унда бит. Шулай. Менә беҙҙең ватанда ҡалған кешеләрҙе уйлап һөйләгәндә, тағын бер яңылыҡҡа туҡталып үтәһем килә. Ул да булһа, теге Черниковкалағы УМПО заводының банкротҡа сығып барыуы бит инде. Был
әле Россияла Лукойлда банкротка сыга, менә хәзер шундай олы заводтың шундай хәлгә калуы, уйлап караһаң, менә икенче яктан уйлаһаң, ул заводта эшләүчеләрнең күпселеге ул безнең халыктар, башкорт, татар. Авылдардан килеп, кайда авыр эш, әллә ни уку кирәкмәй, кереп эшкә урынлашып, шуннан Черниковканың теге бөтмәс төкәнмәс 5 катлы йортларыннан фатирлар алып, гомер буе шунда яшәп, картайган кешеләр бит инде, кемдәрдер инде пенсия ала, кемдәрдер шул ук яшьтәр әлеге вакытта. Һәм менә әлеге завод банкротка сыга кала икән, ул яшьтәр я эшчеләр каядыр китергә тиештәр. Әлбиттә, безнең халык шул үзенең авылына кайтырга тиеш. Әлегелә баягы Ишморат һөйләгән авыл өйдәре халыгы дигән һүзгә яңынан әйләнеп кайтабыз. Без теге әйләнәбез дә шунда кайтабыз, әйләнәбез дә шунда кайтабыз. Әлеге хәл турасында нимә уйлайһығыҙ? Менә ул Башкортостандың олы шундай заводтарының банкротка сыга баруы нимәне күрһәтә? Ул безнең былай да дотационга калган республиканың сәясәтенең шул хәтле түбән тәгәрәүе. Киләсәктә нәмә көтәсәк? Һеҙ хәтерләйһегеҙме, 90-нчы йылдарда ул заводтар бөтөнөһө банкрот ине, бере лә эшләмәй торалар ине. 90-нчы йылдардан Эй, үтеп алып киттеләр. Мин әйтәйем дә, Русландың әҙерәк тыгыны сфераһы булғас, ул бәлки күберәк һөйләй ала. Ҡарағыҙ, умпо ғына түгел бит ул. Әгәр иғтибар итһәгеҙ, төрлө яҡтан шул уҡ яңылыҡтар килә. Тольятти, теге машина эшләгән, КАМАЗ, ул күптән туҡтаны шикелле ул. Дүрт калгандар инде улар. Төрлө теге вагон заводтары, ул ни генә түгел дә инде, мана бер генә завод түгел һәм бер генә ялан сфера түгел. Ул ян яҡтан шулай. Тегендә ябылған, бында ябылған, митингка кешеләр сыға бит инде. Беҙ белмәгән, уҡаттым теге, белемебеҙ юҡ мына Якутия яҡтарында бит. Мына бөтә ерҙә лә шулай. Һәр ябыла. Ысынлап та теге советтар осоронда ауылдарҙан ҡалаларға килеп, Айгөл дөрөҫ әйтә, шунда фатирҙар алып, ни өсөн йәшәйҙәр инде? Сөнки заводтан теге фатир бирә торғайнылар. Мына минең ҡайны ҡәйнә шулай. Мәҫәлән, күбебеҙҙең яҡындар шулайҙыр инде. Улар бөгөн ябыла башлаһа, теге әйтәләр, киҫәләр, кәметәләр эшселәрҙе. Ана шулай, ысынлап та бик ҡурҡыныс. Банкрот кешеләрҙе ебәрәләр, отпускка ебәрәләр, тулыһынса эштән сисмәләр ҙә. Шуға ул ысынлап та әйтеүе генә еңел ул, кемдер өсөн теге ауыл йорто, кемнеңдер теге элемтәләре бөтөнләй өҙөлгән бит инде. Хатта улар ниндәй ауылдан сыҡҡан, уны ла белмәйҙәр. Ярай, кемнеңдер ҡайтыр урыны булһа, күбеһенең унда ҡайтыр урыны ла юҡ. Ысынлап та шулай. Ҡурҡыныс. Бик күп заводтар ябылыу өҫтөндә шулай. 24-нче йылда УМПО йылды матур гына япҡан, теге хәрби төрлө матдәләр сығарғас, теге двигателдәр суларға, шунан миктарға һуғыш бара бит инде. Шуға уларҙың заказдары бик күп ине, матур итеп япҡандар. Финанс яҡтан, мин эш яғынан әйтмәйем инде. 2 миллиард сығымдары бар ине, прибыль даже. Былтырғы йылды 14 миллиард убытык менән япҡандар. Был нимәне аңлата? Беренсенән, эш хаҡтары түләнмәйәсәк. Икенсенән, подрядчиктар уларын туп-тулы итә. Уларның подрядчиктарҙы йөҙәрләп тә түгел, уларның подрядчиктарҙы меңәрләгән. Сөнки һәр бер детальды двигателен төрлө ерҙәрҙә эшләп, уларға ебәрәләр. Улар шуларҙың бөтәһен дә йыялар. Тимәк, уларға аҡса түләнмәйәсәк. Уларға түләнмәһә, уларҙағы эш хаҡтары, унда эшләгән ширкәттәрҙә түләнмәйәсәк. Һәм башҡа. Шул 14 миллиард ул теге төрлө тармаҡтарға таралып, күптәр аҡса ҡаласаҡ. Былай да ҡурҡыныс хәлдә. Шунан нимә тағы әйтернем, бөтәһе лә әйтәйне бит инде, хатта теге Рәсәйҙәге Z-экономистар, бөтә теге тармаҡтар тарҡалһа ла, ләкин военный бюджет арҡаһында беҙ сығабыҙ тип. Ләкин мына һуғышҡа ла аҡса бөткәнен күрһәтә. Шул УМПО әлеге ваҡытта тик хәрби генә нәмә эшләй бит инде. Уларҙың аҡсалары булмауы, тимәк, бюджеттың хәленең күпкә ҡурҡынысыраҡ, насарыраҡ булғанын аңлата. Шуға күрә, әгәр быға ла аҡса бөткән икән, белмәйем, был ошо нәмәкәй, тулҡын
тиз генә башка шу şirketләргә барып етеп, хәл 40-ка насарга үзгәрергә тора инде. Эшкә әйткәндә шулай. Әйтәләр инде, без можем воевать сколько угодно. Улай түгел. Сын әйткәндә, Россиянең дә ресурсы бетте. Украина көсәйеп кенә бара инде. Шул фламинголар килеп чыкты, һәр алыска теге бәрә башлаганнар. Безнекеләрнең моны үткән азна моны әле генә Эшмурат Хинәй дә әйтеп үткәнен шикелле, Удмуртиядагы хәрби завод барны, Искандер, анау кинжал, бүген теге Путин купайып һөйләгән төрле ракеталар бар иде. Шул заводты үткән азна шартлаттылар һәм бунан һуң уларның эшләве бәлки бөтенләй туклагандыр, я булмаһа ул ракеталарны элекке кимәлдә сыгара алмаячаклар. Димәк ки, Россиянең теге һөҗүм итү ресурсы 40-ка әдәйде. Теге элеккечә алыстан ебәреп ракеталар хәзер юк. Шул дрондар менән һугышырга туры килә. Ә монда уйлап карагыз, дрондарның күбе Ирандан килә иде бит инде. Мен теге теманан темага аргыйм, ләкин теге аңлатыр өчен инде. Иран шул ук ана Елабугага йыелган дрондар анда күп йыла, көненә меңәрләгән шикелле. Шулар бөтәһе лә Ирандан килә иде, комплектующий, шунда йыеп, улар Украинага шартлатарны. Уйлап карагыз, һәр Иранда ла һугыш башланһа, Ирандан ул дрондар үзләренә кирәк. Димәк, Россиядә дронда булмаячак, ракеталар да булмаячак. Һәм монда купайлык түгел, Россиянең еңелү ихтималы хәзер бик күбәйде. Бик зурайды шул ихтимал. Минем өчен, безнең өчен тизрәк таркалһа, емерелһә бөтә әлбиттә бик шәп булыр. Һугышта туктарны, халкыбызда эзалаудан туктарны һәм теге тизрәк таркалһа, үзебезгә шул Алла бирһә, хыялыбызда булган дәүләтте төзер инек дигән өмет тагылагында. Яра Аллаһ Тәгалә матур гына әйтеп, халкыбыз, илебез өчен ошо мәсьәләләрне теге япһын, без теләгән шикелдә һәм тизрәк ошо халкыбызның ыдалаулары бөтенне дигән теләк тагылам. Мин дә авырып үтмәгәнмен. Хәзер үткәреп утырам, Айгөл һинең күк. Һугыш башлангандың 4 еллыгын безнең Башкортстан 9000дән ашу билдәле булган мәйет менән каршы алды бит инде. Бу әз түгел, Россия буенча без беренче урында барабыз. Гел әйтә киләмен, ул бул билдәле исемлек, билдәле булмагандары, яралы булгандары, аяк кулдарын югалткандары күпме, ул халыктың эштән сыккандары теге тәүбә әстәгъфирулла инде. Ярар, тапшыруы дәвам итәк. Без теге узган азнала һөйләшкән. Әйе. Һугыш дигәс, бер генә менә әйтеп үтәйем, бер тамашасы бүген безне тыңлаучы кеше шалтыраттылар. Шуны эфирда бөтенләй әйтеп үтәле дигән бер теләктә калды. Минем бер дусым шалтыратты, ул да Ситлдә яшәй. Безне тыңлап барамты, хатта шалтыраттылар, касын сыгарылыш була дип кеше көтүп алам. Менә шул бөтенләй зур рәхмәт. Бер нәмә һөйлән инде. Хәл Уфа калаһында Дим бистәһендә булган хәлде һөйләнә. Минем бер туганым ти, аска менә өендәге квартиранан астагы магазинга төшәлә ти, я тәмәке алырга, я арака алырга, белмәйм. Икеһе лә насар инде. Кире кайтмай да куаты. Шуннан хатыны теге борсылып китә инде, эзләй башлайлар. Хуңнан Екатеринбургтан шылтырата ти. Бул аска магазинга төшкән. Буны машинага утырткандар да һугышка киткәннәр. Көчләп договор яздырткандар, теге нәмә имза куйдыргандар. Хәзер теге учебка бергәннәр ди, әле нәмәгә китеп бараты. Һугышка китеп бараты, беренче теге штурмовой отрядтарга. Шуга хак булыгыз. Аска төшкәндә лә теге магазинда урамда йөрүгезгә, уңга-һуга карап йөрүгез. Буларга наводканы кем эшләйте? Безнең күрше нәмә инде, полицейский, участковый. Шул участковыйларга әмир тараткандар өстән. Караңкырап йөрүгез, кем тегеләй булай йөрөй, әдерәк теге баллары юк, шалапайрак, эсинкерәй теге кемде менә алып китергә була бит һугышка. Шуларда булар ипләп кенә билдәләп йөриләр. Тышка сыкканлыгы аста көтүп кенә утыралар. Хәзер булай да солдаттар бетте бит, кырылып бетте. Шуга теге ракеталар да бетте, кеше менән генә һугышырга була. Нык теге рәвештә солдаттар йетмәй, шуга шулайтып кешеләрне урамдардан туплай башлагандар. Без теге элек украиндардан күрәйек, без ЦКшниктар туплап йөрүтеп. Бездә ул хатта ундай кимәлдә әле кешеләрне ташымайдар. Моны ул кимәлгә бездә бар бит генә. Сермәндәге Биләр районында үткәндә һөйләнек бит әле 2 адны әле хәтерләйһегезме? Өйләргә кереп, ирдәрне ата теге агалы куштыл тукмап, әллә инде машиналарга тиеп, һугышка киткәннәр ди. Белмәйм ул теге Биләр мен
әйтеп үтәйем инде ошо уңайдан. Белорет районының яңы главаһы Азат Хакимов безнең урамдың егете. Без Аскарда бергә үҫмәнек, ул гына әдрәк кенә бәләкәсрәк. Уның ағаһы минең дусым Айдар. Әле Ранулла эшле. Азат, мына һиңә мөрәҗәгать итәм. Бер башҡорт булараҡ, әдрәк кенә ағайың да булараҡ, һин әле хакимиәт башлығы полицияға ғариза яҙғанһығыҙҙыр, теге кешеләрҙе урлагандар тип. Ул һуғышҡа алып киткән егеттәрҙе сығарыр кәрәк. Уголовный иш асып, енәйәт ише асып, ул әйтеп бер кемде лә, үҙеңдең райондың кешеләрен ул әйтеп бер кемгә лә таратып ебәрттермә. Шундай мөрәжәғәт итәм килә. Икенсенән, кешеләргә, мына безнең тамашасыларға, ҡараусыларға, туғандарға әйтергә кәрәк, ипләп кенә йөрөгөҙ. Көтмәгәндә, аҫҡа магазинға төшкәндә лә һеҙҙе туҡмап, машинаға тейәп, һуғышҡа алып китеүҙәре бар. Беҙҙә суд эшләмәй, үҙегеҙ беләһегеҙ, полиция эшләмәй, мәхкәмәләр эшләмәй. Шул уҡ Хәбиров һеҙҙе яҡламаясаҡ, бер кем дә яҡламаясаҡ. Сөнки уларға тик ит кенә кәрәк. Шуға хаҡ булығыҙ, ипләп йөрөгөҙ, тирә-яғыҙҙы күҙәтеп кенә ҡарап барығыҙ. Көтмәгәндә һуғышҡа барып эләгеүегеҙ ҙә бар. Шуны әйтергә теге әйткән бер тамашасы, шуға уны теләген еткереп, мына бөтәгеҙгә лә шуны әйтәм. Рәхмәт, Руслан. Мин үҙемдең һүҙемде дауам итәһем килә. Беҙ уҙған аҙна Башҡортостандың мәҙәниәт министры Шафикованы ҡулға алыуҙар тураһында һөйләшкән инек. Былтырҙан бирле ҡулға алыуҙар күбәйгәндән күбәйә бара тип әйтәһем килә. Бына Ағиҙел ҡалаһының полиция начальнигын ҡулға алғандар. Ул үҙенең эшселәренән премияларын талап иткән булған. Бына бындай эштәр, бына бындай ҡулға алыуҙар, коррупцияны юҡҡа сығарыу маҡсатындан эшләнеләме? Әллә ул башҡа сәбәбе бармы икән мының? Сөнки ул коррупция бит инде элек тә бар ине ул. Әммә элек мының тиклем эш күрһәткәндәре булманы. Ә менә һуңғы айҙарҙа шуның тиклем әле тегеһен алалар, әле быныһын алалар. Нимә уйлайһығыҙ шулар хаҡында? Русияла коррупцияны юҡ итһәләр, бөгөн иртансаҡ кискә бөтөн дәүләт емерелеп төшәсәк. Русияла коррупция менән көрәшергә ярамай ул бер яҡтан. Сөнки мына беҙ үҙебеҙ нисек мәсьәләләрҙе хәл итер инек бит. Мына берәй өй эшләнек, берәй ҙур күҙ алдына китерәйек. Тегеһен ялғар кәрәк, быны тоташтырыр кәрәк, быны үткәрергә нисек, мин белмәйем, күҙ алдына китерә алмайым. Коррупция булмаһа, беҙ нисек бәйләйбеҙ, тоташтырабыҙ, үткәрәбеҙ. Бөтөн дәүләт шуға ҡоролған бит инде. Теге анекдот бар бит инде, шундай билдәле. Полицияға эшкә килгән дә, теге ДПСник булып, шуны әйтәләр икән, һинең эш хаҡың шунса буласаҡ, теге егет аптырай, ти, ә бында эш хаҡы түләйҙәрме тип. Шуның һымағыраҡ. Был Русияла әгәр кемделер ултырталар икән коррупция өсөн, тимәк сәбәп бер генә, шул аҡсаны бүлешә алмайҙар. Ошо хәбәрҙәрҙе тыңлап, теге дежавю тиҙәр бит, бәләкәй саҡтағы бандиттар, фәлән кеше үлтерелгән, шулар атышҡан, 5 кешене үтергәндәр, Салауаттамы, Өфөләме, теген ҡыҫҡа иҫләйгеҙ инде бит. Бандиттарҙың теге разборкалары. Элек. Мана 100% ул шул уҡ хәл ул. Ләкин бөгөнгө көндә ундай бандиттар юҡ, а бар теге дәүләт кешеләре. Башҡортостан ул бөтөнләй инде ул рекордсмен. Белмәйем, унда тиҙҙән кемдәр эшләйәсәк, бөтәһен дә ултыртып бөтһәләр, аҙна һайын йә тегеһен, йә быныһын. Былар аҡса бүлешә алмай. Теге аҡсаның кормушка, беләгеҙме, башҡортса була, утлыҡ тиҙәр. Аҡсаның утлығы тарая бара. Мына шулай яйлап ҡына. Шуға мин уйлайым, бындай эштәр нәйтәсәк кенә, артасаҡ кына. Хатта беҙ уйламаған кешеләр, мына бөтөнләй аҡылға ла кермәгән кешеләрҙе ултырта башлаясаҡтар. Бына әлбиттә күбеһе аңламай ул. Бөгөн теге көлөп, йылмайып, Путин өсөн, унда СВО өсөн йөрөгән кешеләр, мына һеҙ белеп ҡуйығыҙ. Был икенсе аҙна бер-бер артлы әйтәбеҙ бит. Кем әле ҡарап ултыра, ышанмай, мына һеҙҙе лә ултыртасаҡтар.
дәвам итәсәк, төрле пропагандистларны, тегеһен, быныһын, шулай, чөнки аҡса өсөн һуғышыр кәрәк уларға, ә аҡса Русияла бөтә бара. Мына шулай. Аҡса бөтә тигәндәй, мин ҡайһы ваҡыт ҡарайым, төрлө ойошмалар була бит инде. Аҡсаны йыйып, кемдәргәлер ярҙам итеү фондтары. Ана шулардан да ҡарарға була. Улар да әйтә, юҡ, аҡса бөттө, кешеләр бирмәй, кешеләр ярҙам итмәй. Шулай күрергә була СВО-ға ярҙам тип. Иҫләйегеҙме? Халыҡтан ябыҙ шуға, быға, нәскиләргә, дрондарға, мана уныһы ла бөттө һуңғы ваҡытта. Улар да илай. Юҡ, аҡса, халыҡтың аҡсаһы юҡ. Әлбиттә юҡ, сөнки нисек ул? Халыҡ барыбер ашарға тейеш, киноға йөрөргә тейеш, балаларын уҡытырға тейеш, ЖКХ һәм башҡаһы. Ныҡ хаҡтар арта ул. Мына шулай, аҡса кәмегәс, тимәк, енәйәт эштәре лә күберәк асыла. Мин шуның менән бәйләйем, ҡыҫҡаһы. Ишморат ҡыҙыҡ ҡына әйтеп ҡуйҙы. Ришүәт туҡтаһа, Рәсәйҙә бөтөнләй хәрәкәт туҡтай тип, мин нәмәне хәтерләнем. Мынау Эпштейндың списоктары сыҡҡайны бит әле Америкала. Шуға унда Америкалағы бөтөн юғары кимәлдәге кешеләр, Трамптан алып, бөтөн конгрессмендар эсендә, бөтөн президенттар шул Эпштейндың список эсендә бит инде. Шуға Верховный судьяның Американы һорайҙар. Булар менән нимә эшләйек, нишләп буларҙы тотмайыҡ, нишләп ултыртмайыҡ төрмәгә тиһә, беҙ буларҙы ултыртһаҡ, Америка параличҡа керә ти. Америка дәүләте шунда уҡ тарҡаласаҡ тип көлөп ҡуйҙы. Шуға уларҙы бер кем дә эҙәрлекләмәй, бер кем дә бер ҡайҙа ултыртмай. Шуға хәл Рәсәйҙә күк инде, бөтә донъяла бер төрөк. Америкала шул уҡ беспредел, Рәсәйҙә лә шул уҡ беспредел. Уларға ла бер нәмә лә булмай, беҙҙекеләргә лә бер нәмә лә булмай. Шуға күрә донъя бар, шуға күрә йәннәт бар, шуға күрә йәһәннәм бар. Аллаһ Тәғәлә тегеләргә кәрәктәрен бирер әле. Был донъяла бирмәһә, теге донъяла әлбиттә бирәсәк. Тағы әллә әйтәм тигәнем, онтом да ҡуйҙым. Төшөргәнсе, мин генә һүҙ әйтеп үтәмен. Ошо көндәрҙә Башҡортостан Республикаһы флагы көнө, байрағы көнө, беҙ уны беләбеҙ, име? Күргәнһегеҙҙер, беҙҙең яҡташтарыбыҙ төрлө илдәрҙән Башҡортостан байрағы менән фотоларға төшөп, барлыҡ социаль селтәрҙәргә ҡуйып сыҡтылар тип күрҙем мин. Әммә беҙ үҙебеҙҙең исемдән әйтергә кәрәк, комитет исеменән, мәҫәлән, Башҡортостандың бөгөнгө флагы ул ошо флаг ярҙамында төҙөлгән, ошо флагтың төҫтәре менән алынып ҡуйылған һәм бары тик нисек кәрәк шулай ҡабул итмәйенсә, үҙҙәренсә теләп, ағын уртаға ҡалдырып һәм уның өҫтөнә ҡурайҙы ҡуйып, бөгөнгө Башҡортостан флагын эшләнеләр. Ә беҙҙең флагыбыҙ бына ошондай. Мин үҙем дә әлеге флаг көнөн билдәләмәйем, сөнки Башҡортостан флагының көнөн ошо тип һанайым. Дөрөҫ, иҫләп ҡуйһындар төҫтәрен. Шулай. Унда мәсьәлә әҙерәк икенсе төрлө булған. 93 йылда микән беҙҙек шул уҡ Рахимов дәүерендә ошо Зәки Вәлидиның байрағын Башҡортостан байрағы итеп ҡабул итергә тейештәр, ләкин Пермь өлкәһе беҙҙән иртәрәк шул уҡ төҫтәрҙе үҙенә ала ла ҡуя. Шуға улар башта алып өлгәргәс, нимә әйтәләр, авторский право инде. Шуға күрә беҙҙекеләр ярыш, конкурс иғлан итеп, әҙерәк икенсе төрлөрәк кенә байраҡты ҡабул итәләр. Мына байраҡ тигәс, анау Айгөл нәмә тураһында ла һөйләп үтәйек әле. Кисә бер видео күреп ҡалғайны бөтәбеҙ Телеграм төрлө каналдарында. Беҙҙең Башҡортостандың флагынан мыҫҡыл итеп бер русский общинаның нәмәкәйе, нимә тиҙәр әле ул, последователь. Сусҡаһысын әйткәндә, мыҫҡыл итеп Башҡортостанда беҙҙең флагты тапап, боролоп, өҫтөнә һейеп, шул тиклем мыҫҡыл итә. Мин уға ҡарау ла ысын әйткәндә ҡурҡыныс. Шул Башҡортостанда йәшәйҙер инде, шул сусҡа. Мына мөрәжәғәт иткем килә. Бындай нәмәне, мына хәтерләйһегеҙҙер, Фаил Алсыновҡа ҡара халыҡ тип әйткән өсөн 4 йыл ярым бирҙеләр. Ҡара халыҡ ысын әйткәндә, ябай халыҡ тигәнде аңлата. Ләкин, әлбиттә, Хабировтың заказы буйынса ул егетте ултырттылар. Мына ошо енәйәт, унан 10 тапҡырға ҡурҡынысыраҡ. Мыҫҡыл итеү йәшәгән урындан. Шуға мына мин
Хабиранға мөрәжәғәт итәм, следственный кабинетка мөрәжәғәт итәм. Ошо егетте табыгыз, утыртыгыз бер 15-20 елга һәм миңа буны хәбәр итегез. Мин көтәм. Менә без бөтәбез дә көтәбез буны. Әгәр һез бер нәмә эшләмәйсегез икән, без былай да беләбез һез кем яклы булганыгызды. Ләкин менә ярый, бу йомгаклыгым да килмәй. Вакыты килеп җитсен, без бу мәсьәләне үтеп йомгаклаячакбыз. Мөрәҗәгатьте киңәйтебрәк Хәбировка гына Хатта түгел, Facebook'а мөрәҗәгать итәргә Хәбирам эшләмәһә лә, улар кайбердә теге шул коррупционерларда тоткас, менә ошоны теге бушлай гына калдырырга тиештер түгелдер бу мәсьәләне. Ул беренче егетте тотып, беренче сиратта Facebook'та түгел, беренче сиратта менә әйтәһе килә Айткулова, Этком. Бадранов, Килсебаев мәле ул менә шу власть тирәһендә йөрүгән, үзләрен башкорт санаган һәм башкорт аркаһында китәләренә акча тамган, менә шулар Әйе. әлбәттә килкенһендәр ине, үзләрен башкорт дип таныйлар, горурланып йөрмәкче булалар. Менә Әйе. гафу итегез, килегез дә күрһәтегез үзегезнең ысын башкорт икәнегезне шул очракта. Бер дөрес әйтәң, бер депутат та мәсьәләне күтәрмәне, бер дәүләт әһеле лә күтәрмәне, Хабиран да бу мәсьәләне күтәрмәне. Шул ук силовиктар бер кемдә бер нәмә лә өндәшмә. 2 көн, 3 көн ошо Телеграмда шул видео йөри. Ул тотылдымы? Тотылса күрәтегез, гафу үтенһен һәм аны ябыгыз бер 15-20 елга. Без халык шуны көтәбез. Тапшыруды йомгаклап тапшыру адагында теге мәдәният яңгылыктары дип әйтәйек мигән инде. Айюла төркеменең Европага гастрольдәре турасында хәбәрдар сыгырга өлгермәне. Берлин калаһындагы концертларын япкандар, теге билеттарын кире алалар инде. Ниндәйдер сәбәп аркаһында уларның концертлары Берлиндә булмаячак. Менә София, Белград, Варшава, Белград калалары әле һатыла билеттары. Буны мин нигә тукталып үтәһем килде? Чөнки бернисә ай элек Катя Марголис имза йыйды. Кайһы бер урыс, Мәскәү артистларын, теге мәдәният эшмәкәрләрен Италияга кертмәү өчен. Шулар арасында Абдразаков бар ине. Һәм әлеге исемлеккә мин дә үземнең кулымды куйдым, чөнки ул Абдразаков бүгенге көндә оккупацияланган Кырымдагы Симферополь опера һәм балет театрын җитәкләй. Менә улар Россиянең бүгенге политикаһын, сәясәтен поддерживать дигән сүзне тагын оныттым инде мин. Куәтләй, яклай. Һәм үзләре шул ук сакта үзләре Европага барып йырларга теләйдәр, Европадан акча алырга теләйдәр. Теге 2 утыргызга утырып булмаган һымак хайлаганһыгыз икән Путинды, хайлаганһыгыз икән оккупацияланган ерләрде. Шунда гына утырыгыз, нәмәгә тегендә бараһыгыз. Бу очракта менә Айюла төркеменең җитәкчесе ДНР, ЛНРга барып, теге безнең солдаттарны шулай куәтләп йөрүне. Мин уйлайым, ул Гергиев яки Абдразаковтан бер ни менән дә аерылмай. Шуның өчен бындай йырсыларга теге безнең өчен нинди генә горурлык булмаһын, уларның безнең мәдәниятте башка дәүләтләргә алып сыга икәненә нисек кенә горурланмаһаң да, менә мин уйлайым, уларны Башкортстандан сыгарырга тиеш түгелдәр. Әгәр дә улар һугышты яклай икән, гафу итегез, өегездә генә утырыгыз. Айюланың етәкчесе, гафу итегез, кем ул? Был нәмәләрде укыттым белмәгәс. Теге Ринатмы, икенче Руслан шикелле. Ринат, ие. Ринатмы? Продюсер, минеңчә анда беренче нәмә скрипканы Руслан уйнай. Шул Кыдыкайдың йырысының атаһы бергә чыгышалар. Икенче Ринаттыр ул. Чөнки ул теге башлаган ул төркемде. Мөрәҗәгать итәм Исмарат. Юк, дөрес, мин дә теге кайһы бер нескәлектәрен белмәһәм дә, ошо мәдәният эшмәкәрләре турасында теге йырсылар һәм башкаһы ысынлап та бер яктан улар көне-төне безне әрләй бит, менә Европада яшәүчеләр унда көн байыш культураһын теге безгә китерәгез дигән магырак үзләре көн байышты әрләй көне-төне.
Үҙҙәр нимәгәлер мына шул Берлинға монда Парижгамы барырға хыялланалар бит. Төньяк Кореяға барығыҙ, не, Иранға барығыҙ. Икенсе яҡҡа ниңә мына бөтәһе шул Европаға теләй икән ул эләгергә теге скрипка буйынса монда, опера монда бейеүселәр, йырсылар. Шуға нәмә аптырау инде бер яҡтан. Ул Гергиев үҙ ваҡытында Сүриянең шартлатылып бөткән ҡалаларында ла уйнаны инде, ул оятһыҙҙарға ышаныс юҡ. Беҙ Руслан менән теге йүтәлләй үлеп киткәнсе тапшырыуҙы тамамлайыҡ бөгөн. Мин айыла тураһында бер генә тағырама әйтәйем дә, популярный булмаған. Әлбиттә, теге башҡорт теге төркөмө беҙ бер яҡтан әҙерәк ғорурланабыҙ да, Башҡортостан тураһында күптәр ишеттеләр. Ләкин тағы бер нәмә тураһында әйтеп үтәйем. Уларҙың клиптарын ҡарағанығыҙ барҙыр бит. Клиптар аларҙың күп, хәҙер фәлән түбән, теге ҡаҙаҡтар уларға клиптар төшөрә. Шул клиптарҙың эсе виш шайтафанский мәғәнәләр менән тулы. Масонский треугольниктар, Красная королева иллюминатов. Эсе виш шайтафанский нәмә менән тулы. Шуға ҡайберҙә уйлап ултырам. Улар теге ҡапыл мәшһүр, популяр булып китте. Буларҙы теге шайтафандар улар өҫкә күтәрәлер тор. Аллаһ Тәғәлә тураһында әйтмәйҙәр, ислам дине тураһында берәмәл әйтмәйҙәр. Башҡорттарҙы элекке исламдан булған алдағы дәүерҙе маҡтап, һаман шуның популяризация итергә, хатта исламдан ситкә тартырға тырышҡандар кеүек. Мына хатта ҡайберҙә шулай уйлап ҡуям. Ысынлап та шулай. Кем мына әҙерәк кенә шул нәмәләрҙә, тайны обществоларда белә, мәғлүматы бар, шул клиптарҙы ҡарайһың да аптырайһың. Шул үгеҙҙәр, ҡыҙыл төҫ, шаҡмаҡтар, шул өсмөйөштәр, шул Баяр-Байырдиев тигән ҡаҙаҡ төшөрә бөтәһендә. Мына ул шул иллюминаттан араһында йөрөгән кеше күренеп тора. Һәм улар уны тарталар, һәм улар уны мәшһүр итеп тырышалар. Шуға хаҡ булырға кәрәк. Был ваҡыты килеп еткәс, был егеттәр менән Ринат Урусман һөйләшергә кәрәк. Улар үҙҙәрен, йәндәрен шайтанға һатҡан кеүек. Ысын әйтәм, мына бер яҡтан ул нәмә генә ул. Теге безобидный гына бер группаға оҡшаған бит мына. Ә икенсе яҡтан ислам яғынан алғанда, унда ҡурҡыныс нәмәләр, символдар бөтәһе лә шул теге Эпштейндағы символдарылар. Шуға хаҡ булырға кәрәк. Бер генә төҙәтеү. Әлбиттә, мин үҙҙәрҙе күптәр яратмаясаҡ, ләкин мин шуны күрәм. Беҙҙең дин тураһында берәмәл әйтмәйҙәр, Урал батыр, әллә инде әбей, бабай, тегенеһе, моныһы ҡалҡым. Шул теге элекке динде кире ҡайтарырға тырышҡандар кеүек дип уйлап ҡуям. Ыслап та шулай. Һеҙ кемдәр иллюминаттар, масондар икәнен ҡарағыҙ, бер-ике хәтта теге тапшырыу символдарын ҡарағыҙ, шунан шул клиптарҙы ҡарағыҙ. Аптыраясаҡһығыҙ. Шул тиктем шайтафан клиптар аларҙың. Мин инде аптырап киттем. Бер генә төҙәтеү әйтәһем килә, ул режиссер ҡаҙаҡ түгел, ул бүрәт. Был һуңғы клиптарын уларҙың бүрәттәр төшөргәндәр ине студия. Шунан һуң теге мин яҡлай торған кешеләр түгел инде алар. Әммә менә был осраҡта мин яҡлап әйтәһем килә. Һин әйткән теге треугольниктар, нимәләр, улар рун түгелме ни ул үҙенсә? Рун яҙыуҙары. Минең яҙыуҙары ла бар, ләкин рун хәрефтәре. Красная королева шул, ана Адил төшө. Но нисегерәк әйтәм, уларҙың ҡапыл күтәрелеп китеүендә мин шундай мәғәнәлә күрәм. Сөнки ул сәхнәгә үтер өсөн Рәсәйҙең сәхнәһенә, донъя сәхнәһенә былай ғына үтеп булмай. Унда төрлө һеҙгә шарт ҡушалар. Шул шарттарҙы үтәмәһәгеҙ үтеп булмай. Уның кеүек теге нәмәкәй талантлы кешеләр туп-тулы, ләкин бөтәле мына шул уҡ Биланды ишетелә бит инде. Хатта бөтөн шул Голливуд йондоҙҙарын тыңлап ҡарағыҙ ипләп кенә. Ниндәй генә теге постелдәр аша үтмәгәндәр алар, теге шу юғарыға барып етер өсөн. Нимә генә ашамағандар алар, нимә генә эсмәгәндәр, ниндәй генә вәғәҙә бирмәгәндәр, кемдәргә генә хеҙмәт итмәгәндәр. Договор с дьяволом тип әйтеләр инде. Шуға был үҙҙәре бәлки белмәйҙер, уларҙы шулай итеп йөрөтәләрҙер. Ләкин улай булһа, төркөм иберәк хаҡ булһын. Шулай итеп әйткем килә. Ул бушлай ғына ҡапыл күтәрелеп китмәй бергемдә. Бергемдә һине бушлай күтәрем. Политикала шулай бит инде. Әгәр артында көстәр булмаһа, уларҙы күтәрмәһә, бергемдә шул уҡ ваҡытта мәшһүр булып, донъя буйлап йөрөмәй, меңәрләгән теге миллионлаған теге YouTube-та һеҙҙең ҡарауҙар, клиптар, улай бушлай ғына был донъя ул тиктән нәмә түгел, еңел түгел. Шуға белмәйем, кешеләр дә әҙерәк күҙҙәрен асып ҡараһындар, һаҡ булһындар. Әгәр шул төркөмдә йөрөгән шул Руслан, Адил һәм Ринат был мәсьәләләрҙе белмәй икән, белмәйем,
Бәлки улар шулай итеп кулланалардыр. Ләкин мин ышанмайм. Улар менән бер килешмә төзелгән ул. Яра, вакыты килеп җиткәч сорыр да. Шулай. Ул яктан да карагыз дип әйтмәкчемен мин. Ярар. Был турала айырым һөйләшеп ултырырга кирәк миңа калһа теге тапшыру адагында мәдәният яңалыкларына гына өлгермәйбез без моның менән. Чөнки мин һинең менән бик хәтәр иттереп ыспырлашыр идем. Тамагым авырта. Ютәлләтә. Яра, икенче сагында Бәлки. бәхәс Бәлки киләһе аҙна әҙерәк. Бия айырым тапшыру Мин язарга туры киләсәк. тоздырып. Яхшы Мин егетләр. тыңлап утырырмын шул гына. Рәхмәт һеҙгә килгәнегеҙ өсөн. Һәр аҙна һайын осрашыуға килгәнегеҙ өсөн тыңлаусыларыбыҙҙы шулай уҡ һәр аҙна һайын көтөп алып, ҡарап, комментарийҙар ҡалдыралар, изге матур теләктәрен еткерәләр, шулай уҡ үҙҙәренең фекерҙәре менән бүлешәләр. Кемдәр ҡурҡмай лайк ҡуя, мин инде үҙегеҙ иғтибар иткәнһегеҙ, лайк ҡуйығыҙ тип әйтмәйем хәҙер. Хатта комментарий яҙығыҙ ҙа тип әйтмәҫ инем. Әммә яҙыусылар бар, барыһына ла бик ҙур рәхмәт. Иҫән һау булайыҡ, сирләшмәйек, киләһе аҙна күрешкәнгә тиклем. Ассаламу алейкум. Иншалла шулай булһын. Теге 1 мартта Telegram менән YouTube-ты япмаһалар, Алла бирһә теге аҙнала күрешербеҙ. Амин. Хуш.